Yua anŭn mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ, mơi kiăng yơh lĕ ƀiă kơ tơlơi hơdip phung djuai ring gah kơ mĕt wa khŏm tuan ta kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi lu ta ƀuh yơh, kơ tơlơi đưm đă ră hlâo mĕt wa khŏm tuan. Nŏng mơ̆n. Ta pô anŭn, ta ƀu thâo kiăng ôh kơ tơlơi mơak kơ ta pô. Ta kiăng hơdip ih ƀuh yơh. Mĕ ama ayŏng adơi ƀuôn sang ơi yă ta đưm đă ră hlâo adih. Či ƀai lĕ ta ƀuh lĕ. Ta ƀuh tơ ñu hiư̆m pă. Kơyâo ta, dlai ta, kơmrơ̆ng ta mơ̆n. Samơ̆ ta ba anai Yuan, ăt ta mă bruă Yuan mơ̆n. Anŭn ta ƀu pơmĭn ôh, mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơmơi grăp hrơi mông, grăp blĕ Jrai News Free anai lĕ mơthưr. Abih bang kơnung djuai, brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Lŏn ta pô, dlai ta pô, kơmrơ̆ng ta pô. Ta thu tŭ, ta ba anai kơ arăng. Lăng dlai kơmrơ̆ng. Samơ̆ mơi anŭn ta arăng pla brơi kơ kông kơ ta đôč. Samơ̆ ta pô ƀu thâo ôh. Wê ta pô, mlĕ, phuih ƀơ̆ng ta pô. Anŭn kâo ƀuh kâo pô lu mơ̆n, kơ pioh ayŏng adơi kâo pô mơ̆n, ayŏng adơi ană tring plơi pla kâo pô mơ̆n. Ba anai Yuan ĕp pơtâo. Samơ̆ ba anai Yuan ĕp pơtâo lĕ. Hiư̆m pă. Mă bruă kơ Yuan mơ̆n. Khu anih pơtâo anai ñu ƀuh. Ñu thâo. Hiư̆m ba anai Yuan, Yuan brơi ñu mă bruă kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Ha hrơi lĕ, 20.000 hlâo adih. Mă bruă. Yuan tla prăk kông ñu tla hŏk yơh. Ƀơi anŭn tla kơƀah mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ruă ruê kơ tơlơi anai, tơlơi hning rơngot mă. Anŭn yơh ră anai dơ̆ng, ayŏng adơi plơi pla ta krŭ kơđi čar kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n, kiăng kiă kơ arăng đôč ôh, ta ƀu kiăng luč ôh, samơ̆ ta kơt ôh. Ta ngă sang jơnum, arăng ngă kơnơ̆ng ta mŭt tơ kơmpŏk đôč yơh. Pơ bruă kơđi čar ta kiăng kiă kơ arăng mơ̆n, mă bruă kơ arăng đôč jing, ta ƀu kiăng ôh kơ ta pô. Anŭn ta ƀu mĭn kơlăm ôh tơlơi anai mĕt wa. Tơ kơmơi ruă ruê mơ̆n, lu wăt, dua mơi tơđeh mă ču. Ruă ruê đa lĕ tăm brơi kơ ruê mơ̆n. Đa lĕ mơi thâo tơlơi đaŏ đôč. Pơ tơlơi đaŏ hiư̆m tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ lĕ. Tui ta ƀuh anŭn tơlơi đaŏ anŭn gum gôp. Tơlơi djru tơlơi kơnăp tap, anŭn tơlơi đaŏ yơh. Tui anŭn. Samơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆n lĕ thâo tơlơi đaŏ ƀu thâo gum gôp, ƀu thâo djru arăng mơ̆n, ƀu thâo iâu ayŏng adơi plơi pla kơnăp tap, hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Yua anŭn kơ tơlơi anai mơi tleh ruă ruê. Ayŏng adơi. Yua anŭn mơi pơhiăp nao pơhiăp rai ih ƀuh laih pơ hrơi anai kâo pơđung đĭ mơ̆n kơ tơlơi ayŏng adơi ta, mĕt wa ta, dŏ čar tač rơngiao adih. Hmâo sa čô iâu anai gum gôp. Kiăng nao ur lơ 3 blan 11 anai. Dua gah anai kâo ƀuh anŭn ñu ka ƀu thâo pơrơnŭm ôh. Yua hơget ñu ka ƀu thâo pơrơnŭm lĕ, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi lĕ. Anŭn anai ha čô nao, ta ha čô tui ta ƀuh anŭn tui ñu. Gah tơpul duet nao, ñu nao mơ̆n. Gah tơpul rŏng ñu nao, ñu nao mơ̆n, anŭn kah ñu găl. Pơ anai tơpul duet nao, ñu ƀu nao ôh. Tơpul duet jing tơpul anai ƀuôn sang ta ƀuh, ta ƀuh anŭn pô bia kŏ anŭn ta yap sa čô anŭn samơ̆ pơlu kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Ƀu djơ̆ mơi bơni ha čô anai bơni adih, mơi bơni kơ abih bang ană ƀuôn sang ta thâo gum gôp, thâo nao ur mơthưr arăng ngă pĭ pet anŭn. Anŭn ayŏng adơi. Pơ anai dơ̆ng truh hrơi anai lĕ kiăng anai yơh hlŏng siu lĕ nao mơthưr ƀơi sang jơnum anŭn lĕ kiăng nao gôp, kiăng nao ur anăp anai dơ̆ng. Yua anŭn hmâo ƀing tơpul phung găp ruă ruê lĕ ƀu kiăng nao ur ƀĭt ôh. Yua hơget, yua mơi ur ƀĭt ƀuh nao ôh, yua anŭn ta ƀuh ñu dŏ pơkah ayŏng adơi. Yua anŭn ta rơngot mơ̆n, ta ƀuh kơ tơlơi anai ruă ruê, kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta. Anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ, ƀing gih mơ̆ng rơngiao adih mơ̆n, ñu lĕ ƀing gih anăm hmư̆ ƀing pơ Mi anai ôh ñu lĕ. Gih dua sa đôč anŭn. Hmư̆ sa gih ngă sa, pơ Mi dua tlâo ai ñu. Pơ mơi anai. Samơ̆ ƀing gih lĕ dŏ pơ Thái gih kơnăp tap, gih sa đôč. Djơ̆ yơh ayŏng adơi ah, ƀing ih pơhiăp kơ mơi kiăng dŏ sa. Mơi sa yơh. Samơ̆ ƀing mơ̆ng Mi dih pơtrŭn hmâo tui ñu tơpul Ama Čăm. Tơpul Y Mut hmâo tui ñu, tơpul Y Tuyên hmâo tui ñu. Tơpul Y Hin, tơpul Y Rong hmâo tui ñu anŭn. Ñu pơtrŭn tơpul anai, ñu pơtrŭn anai, tơpul anai kơ ñu pơ anai ñu pơtlah tui yơh. Đa lĕ pô lĕ ră anai djơ̆, đa lĕ tơdơi djơ̆, anŭn mơi jing mơi ƀuh tleh yơh. Pơ anai lu tơpul ană čư̆ lĕ tơpul ñu mơ̆n. Tơl kâo ƀuh anai kâo jŏng, kâo lĕ ñu lĕ tơpul anai, tơpul anai, tơm anăk ƀôn sang tơnap ruă tlih tơmŭm tah ih. Anŭn yơh. Tơƀuh yơh ôh. Kâo pơmă pô nik nak kâo dŏ ƀơi anai, anŭn kâo rai tơl lĕ mơ̆ hmư̆ pô anai, hmư̆ pô anŭn kâo. Tơl ñu lĕ tơpul anai, tơpul anŭn kâo ƀu thâo ôh. Anŭn yơh. Kâo mơ̆ng dih kâo đuaĭ kâo Yuan klin ngă, kâo čăm piêng kâo, kâo rai ƀơi anai, kâo kơnang kơ UN kâo. Kâo duah UN, kâo kơnang kơ UN. UN kơ hmâo tơlơi dưi. UN kơ hmâo tơlơi mơkiăng mơtlaih ba. Ơ lah. Liên Hiệp Quốc kơ djru ba. Ñu hơi anŭn pơpă mơ̆ sa ƀăng tơgơi, ñu hơi anŭn ƀơ̆ng ih biah ñu hơi ôh. Ơi, tăm brơi kâo hmư̆ mơ̆. Kâo kơnang ih lĕ Ơi Adai kâo, kâo kơnang kơ Mi, kơ UN Liên Hiệp Quốc tih, kơ hmâo tơlơi mơtlaih mơkiăng ba. Ƀơ̆ng ih biah ñu hơi kâo. Kâo bơni kơ ayŏng adơi, đăm lĕ mơ̆ng kơ anai čơruă kơ hơi hŏ. Hơi čơnai čơruă anai čơruă kơ anai wa Yuan anŭn, mơ̆ thâo. Rơmah Yuan. Mă Yuan anai hil lĕ. Ñik djăp mơ̆ng Yuan. Mơ̆ lĕ čang pơdjai ayŏng adơi anai, ayŏng adơi dih, ñu lĕ čơkrư̆ mơ̆ kơ ƀăng ƀing pơthai anai. Anŭn mơ̆ kơ mơ̆ lĕ, anŭn mơ̆ kơ ñu wa mơi mơ̆n, mơi tơmơ̆ anai čơruă kơ ñu. Pi păng ta čuh đôm pap brơi kơ ñu. Kâo bơni tơm kâo. Sa ih ngă ih kơ ană ƀôn sang, mơi ană ƀôn sang anai dŏ huĭ kâo mơ̆. Blah Yuan dơ̆ng, pơkơdơ̆ng dơ̆ng ta dơ̆ng anŭn yơh. Yuan ñu hŏk ai, Yuan ñu mơ̆ng anai kâo hơi lĕ yŭk tăm yơh, Yuan ñu ngă kơ ta anai yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi. Mĕt wa, kơ tơlơi hơdip anai. Ĕp čem ñu lĕ ƀơ̆ng huă đĭ mơdơ̆ng lông sang ai. Mơ̆ huĭ. Anŭn pôl čem kơ anŭn kơ hmâo phung mơ̆ kơ dih. Hmâo phung. Kơ ta lĕ mơ̆ kăn hmâo phung mơ̆ ta ai. Anŭn ta pô lĕ pô dih, pô dih, pô dih. Yuan kơ yơh kơ phung kơ anŭn. Pô ta Jrai ta phung Jrai ta yơh, pô lĕ ta đing nê đai anŭn, anai anŭn ñu pô anai. Kâo lăng phung čem kâo kơ par ƀing gơ̆ mơ̆ hŏ. Ơ lah. Phung kơtrâo kơ par ƀing gơ̆ mơ̆ hŏ. Čah čem leh kơ čem đôm ta čem kơ yơh, kơ mơ̆ tơpul tơpul mơ̆ ta. Anai ta lĕ ta anăk Đêga sot anai lĕ, anai tơpul Yuan, anai tơpul đing nê, anai tơpul đing anŭn, ană čư̆ anai, ană ê, ană mtao, anŭn, anai pô. Anŭn ta rơ̆t leh. Anai anŭn čơ pơpă anŭn dơ̆ng anŭn, lĕ mơ̆ng kâo mơ̆ng phôn lĕ anŭn. Anai ngă mơ̆ Yuan lĕ hrĕ tơmôn mơ̆, tơmôn phĭ, tơmôn tao ơi anai. Ƀai, kâo lĕ, anai anŭn ñu mĭn ñu pô anŭn. Ruă kâo. Tui ta ƀuh hrơi tăm brơi tăm dih mơ̆, kâo ƀuh ƀăng gah kơ lĕ mă bruă ƀing djru gum gôp mă tơlơi pơhing, mă anai dih thơ. Gah lĕ ană čư̆ lah. Lĕ ayŏng adơi ta pơthai anai lah, hlơi pơit hră păt hơpă ayŏng kaih kơ dih anai. Lĕ anŭn hil kaih kơ dơ̆ng yơh. Yua lĕ anŭn, yua lĕ mŭt kơ ană čư̆, mŭt kơ ha tơpul anŭn lăm kơ krih anŭn dơ̆ng. Pơ ta hiam ta ri krŭ ta mŭt kiăng tơpul hă ta krŭ, ta krŭ ta ruah ta Yuan lah. Ană čư̆ tŭ ăt lŏn Tây Nguyên ta mơ̆n. Gah lĕ tơpul lăm kơ krih hă ană čư̆ ta mơ̆n. Čring črê đeh ană čư̆ ta soh lah. Pơ anai pơhil hơdơ̆ng ană čư̆ ta mơ̆ hil hơnai dơ̆ng. Anŭn kâo tơ̆ng kâo mĭn kâo ƀuh anai. Yơh. Čah čang kơ pô anŭn đŏk hră, čang kơ pô anŭn khua, pô anŭn khua, čang kơ khua lah. Tơm pô nik nak khua tơƀuh ôh. Tui ñu khua, tui ñu, ih pơmĭn anŭn tui ñu ngă khua gơ̆t ñu kiăng ñu, gơ̆t ñu hmâo kơđah ƀơ̆ng khua ñu anŭn. Anŭn kâo lĕ. Dua anŭn hă kâo mĭn lĕ ñu lĕ pô thâo, pô thâo anŭn kâo ƀuh huĭ kơ Mi kơ. Mi kơ mơ̆ng kra, anŭn lah kâo pơmĭn kâo lah. Anŭn yơh. Kâo ƀuh huĭ kơ UN kơ Liên Hiệp Quốc kơ. Mơ̆ng jing brơi tañ bĕ. Pô ŏng pơl čah ƀing hơi đing niep djŏ anŭn, djŏ anŭn. Anŭn, anai kơ thâo jing. Anŭn kâo dŏ. Msĕ hloh čơđai dơ̆ng, ta lĕ ƀing čơđai kơ thâo hĭ dơ̆ng. Tui čơđai dơ̆ng, ƀu thâo net, ƀu thâo hil dơ̆ng. Lĕ mơtô lĕ hĕ lĕ ƀĕ ƀĕ trư ƀĕ hĕ dơ̆ng. Lĕ tha anai, kĕ đom hla yơh. Net đom hla yơh. Lui djai trơi. Lui djai trơi yơh. Anŭn. Anai ƀu anŭn mĭn tui mơ̆ lĕ ta hrăm tơlơi khăp tơlơi pap. Ơ lah. Yă hră pơhiăp Ơi Adai. Lui hĭ hră hiăp Ơi Adai anŭn. Nao pơhil rŏ ta dơ̆ng yơh. Tui mơ̆ tơlơi gum gôp, tơlơi khăp, tơlơi pap dơ̆ng. Anŭn yơh. Anai kơ thâo jing yơh anŭn. Ƀai yơh anŭn kâo dŏ lăng dŏ pơmĭn anŭn ta pô čan ta anŭn, ta lĕ ta ƀing luôn pô anai čang kơ mơ̆ pih pang anŭn. Ta lĕ anai ƀu lĕ pô lơkôt ñu hơi, ƀu lĕ pô bơneč ñu hơi, čang kơ ñu hơi thâo mĭn. Anai tơlơi mơ̆ hĭ bruă anai, lĕ mơ̆ Ơi Adai brơi kơ ta, ta thâo pơmơneh anai anai. Tañ dơ̆ng lĕ lĕ lah, tañ dơ̆ng lĕ răm rai lah. Kơnơ̆ng Yuan ta hmâo bơneč tơ anai, anai Yuan kơnơ̆ng brơi mă kơčŏk ia anŭn ta pơngă tơ̆ng tai lah. Ngă tơ̆ng tai yơh. Hĕ, ñu mơ̆ ñu kơ brơi mă 50, 60, ƀôdah 1000 đô kơ ngă mơ̆ lah. Lah. Lĕ wai lu anŭn hàng tỷ anŭn 1000 đô hă ñu ngă mơ̆. Ñu ngă mơ̆. Yua ñu hmâo tơlơi hil lĕ lĕ. Lah. Yua ta Jrai ƀe ta dŏ ƀă lăn tơ̆ng ngơ tơ anŭn, lĕ brơi mă đa lit tơpai, đa 100.000, đa 1 triệu lĕ Yuan tao yơh lĕ. Čem yơh lĕ. Ƀing Yuan đĭ tơ jip ñu mơak tlao hĭ ñu. Lah. Yuan pơčôt anŭn ñu nao klem ta ñu ƀu kơ krôm tŭ ƀu hmâo kơ nao wai yơh. Anŭn lĕ. Yuan čeng tao ƀĕ yơh kơ ñu. Ƀing ƀĕ Yuan hrăp lĕ Yuan lăng kơ ñu ƀĕ Yuan čik jrao kơ ñu yơh lâo. Anŭn yơh. Ñu dŏ jĕ. Mơ̆ng jing jai anai arăng brơi mă, brơi mă yơh kơ ñu. Ñu lĕ tao yơh, lĕ Yuan. Ƀing Yuan kơ anai plư ta mơ̆ng đưm anai ñu ƀu thâo ƀuh. Ơ lah. Yuan sang tơ̆ng, sang lao, đĭ đih lăn kơsum, năng kơphê, kuan kơphê. Ba lah tơk trat sang, sang kruh mơ̆n sĕ hơnŭm anai ta. Sang kơt hmâo lĕ. Yơh ƀing eng hă anai, ƀu nik nak ñu. Pô lah kơ lĕ čơlong hĭ ta čŭ tit hĭ lah, pal hơnŭm ta. Pô ƀing yang siap yơh, yơh anŭn. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, mă ruă ruê kơ ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ta ƀuh abih bang bruă, brơi ta thâo pơñen. Ƀu djơ̆ mơi ruă ruê anŭn lĕ mơi ƀuah ta ih ôh miet ôh wa. Mơi kiăng kơ sa gum gôp. Pô dih ta, pô dih ta pôl ană čư̆ hĕ, lŏn ta ngư tăp ngư ta mơ̆n. Pô lŏm kơ krih lŏn tăp ngư ta mơ̆n. Ƀơi kơ tơlơi mục sư ih hin. Tơlơi ăt lŏn tăp ngư ta mơ̆n. Nai rŏng kơ ngă bruă ơi khua, nai rŏng anŭn, tơlơi gơ̆ dŏ mơ̆ng đưm dih hĕ, gơ̆ mă bruă hrăm ƀing ơi khua thom hlâo dih anŭn. Ăt dŏ lŏn tăp ngư ta mơ̆n gơ̆ kiăng. Samơ̆ ta mă bruă hiư̆m ƀai lĕ, kiăng hăng tơlơi găl. Tui ta ƀuh hmâo mơ̆n, tơlơi ayŏng adơi ta ruê anŭn. Pơ Yuan nao pơ Mi ñu păng kơ Mi mơ̆n. Pơ ta nao pơ Mi mơ̆n ta păng kơ Yuan ƀu găl ôh met wa. Anŭn ta pơñen glaĭ, ta pơmĭn glaĭ dơ̆ng. Ta đih lah tlam ta đăl lah kŏ ta djơ̆ glaĭ ană ƀôn sang lĕ kơ ta. Anŭn kah, tơdah mơnuih ta hmâo tơlơi mĭn ta ƀuh prăk, hô, ƀuh ia pai nao. Ƀuh sang prong nao, ƀuh anŭn ta ƀu găl ôh tui anŭn. Ñu Yuan brơi prăk kơ ñu huă sai mơtôn kơtông đih pĕt grŏk wơr hĭ lơi. Yua ta kơ đih tơklông wĭt tơklông anai, mơ̆t pơthâo pĕt, pơthâo pĕt ta. Ơ lah. Dŏ pơmĭn. Ruă kơ dlô anai yơh. Bơ ñu hơi Yuan brơi prăk kơ ñu đih pơnăm ak tơlơi anŭn. Huă blôp blôp lĕ năm tôn kơtông ñu hơi. Năm ê ơ, trai yơh pĭ mĭ ôn anŭn. Ôkê, bơni abih bang ayŏng adơi hă. Ruê anai.